Dauh ndaam jienv diuh gan daaih, yie mbuo jiez gorn mingh njiec suang lorz nyanc lorz hopv. Ih hnoi zih hlaax 25, mbuo aengx nziouv nyei hitv naaiv 4 mong 44 lungh ndorm zanc. Liuz zanc yie mbuo gapv jienv doic yie daaih zorqv jienv ninh liuz, aengx jiex maengx zorqv i dauh liuz, cuotv jauv mingh aqv oc. Yie mbuo laengz zingh oc. Mangc gaax lungh mv njang, lungh mv njang naaiv hitv naaiv lamh deix 5 mong aqv, daaih taux lamh 5 mong loh baac mangc gaax lungh. Lungh yaac opv nyei. Liuz nor yaac buatc gorngv ih hnoi mv duqv mbiungc nor, maaih bung lungh opv nyei, maaih bung lungh nzang nyei. Liuz, yie mbuo jiez sin nziouv nyei mingh, yie naaiv mingh mv baac maaih biaa juqv norm, juqv norm dongc siec norm dongc nyei dorngx. Liuz mingh lorz nyanc lorz hopv mv baac gengh kouv haic lorqc daaih. Lungh ndorm yaac zuqc mingh nziouv nyei. Daaih naaiv dangh naaiv mbiauz yaac maiv nangc nyanc. Baac deix ih hnoi haiz ninh mbuo gorngv maaih norm dorngx nor nyanc deix nyei nor, yie mbuo mingh mangc gaax norm dorngx maaih mbiauz nyanc nyei fai maiv maaih. Liuz ninh mbuo gorngv hiuv hnangv lorqc. Liuz baac yie mbuo mingh mangc gaax seix mangc gaax. Haiz gorngv janx baac mingh naaic mingh mbatc duqv nyei. Liuz yie mbuo lauh mv mingh aqv. Zungv duqv i buo norm a'tiev mv baac lorqc, daaih mv mingh aqv. Liuz nor ih hnoi yie mbuo aengx seix mingh mangc gaax. Yie mbuo maaih Fu'hei Zeiv Muic caux jienv Fu'zou, jangx dauh ong, gorngv dauh ong wuov Fu'zou. Ih zanc maaih Fu'hei Zeiv Muic mbuo i hmuangv caux jienv mingh. Hnangv nor nor laengz zingh oc. Hitv dangh yie aengx gorngv deix tipv jienv daaih yie mbuo mingh ndaamv-jauv. Mangc dangh dauh gorx ih zanc kotv nyie daaih, kotv jiez sin daaih hnangv. Deix janx mv baac bungx jienv wuov, dang wuov, corc bungx jienv wuov Christmas nyei dang wuov, mbuo heuc Yesu cuotv seix zipv nyei nyungc dang njang wuov, ninh mbuo daaih laangc nzoih biauv wuov bungx jienv. Da'maiv, mangc gaax ninh maaih zorqv jienv daaih. Liuz, naaic mv baac qiemx douz haic oc, baqv jienv naaic nor. Dongh naaiv 12 hlaax norm hlaax nyieqc naaiv, liuz naaic douz jaaix haic nor, mbuo baqv deix ga'naaiv camv nor douz jaaix gouh. Yie mbuo nyei naaic mv baqv mv baac daaih yietc hlaax nyic hmz baeqv luoqc baeqv lengh jaaix gauh lorqc. Ga'sie maiv haih fungc zoux daaih, maaih gu'nguaaz-fun faix daaih liuz, juangv nor yaac zuqc bungx douh jorm, ziangh hnoi bungx, yuoqv nor yaac zuqc bungx nziaaux laangh, ziangh hnoi bungx hnangv nor se daaih wuov qiemx douz camv nyei, mv baac daaih maiv haih fungc zoux, mbuo qiemx zuqc longc nor mbuo daaih longc aqv. Nor laengz zingh. Taux daaih loh, yie mbuo taux naaiv daaih baac lungh mv gaengh naaic njang, njang mv gaengh benx, njang lorqc, njang mv gaengh benx. Liuz taux naaiv daaih mbenc bienh ga'naaiv cuotv aqv. Hmuangx sorc hmuangx ga'lorqc. Baac bienh ga'naaiv cuotv yie mbuo daaih buo dauh. Maaih i norm cie mingh ndaangc mi'aqv. Yie mbuo kov taux daaih. Liuz nor, yie mbuo aengx mingh aqv. Liuz mbenc ga'naaiv daaih mi'aqv, deix dangh daaih aengx buangh meih mbuo. Laengz zingh oc. Taux daaih loh. Taux naaiv daaih yangh jienv jauv mingh, mingh go nyei taux jiex, mangc jienv jiex buatc dang baeqc baeqc wuov. Zuoqc naaiv daaih dongh naaiv aqv. Naaiv dauh lov faaux jiex go haic, taux jiex mi'aqv. Yie caux yiem ndau, ndau maaih dauh janx yiem ndau. Yaac yie jauv mingh go deix nyei. Daaih lamh yietc norm ndaamv, norm dongc, ndaamv dongc jiex deix lorqc. Naaiv bun hnoi ninh mbuo nyei hnoi norm leiz-baaix maaih janx-ba'miuh daaih mbaatc ziex dauh 44 niuv, 44 ndoqv, i ndoqv wuov, 44 i ndoqv wuov. Hlo nyei yaac gengh hlo gauh lorqc daaih. 40 lengh pauh nor, 40 lengh pauh naaic nor, 120 lengh, 20 lengh kilo, camv hlo deix nyei. Ok, laengz zingh. Yie bungx kuv diuc mi'aqv, bungx jienv aqv. Liuz mangc jienv dangh mangc gaax, deix janx-ba'miuh mv baac taux duqv buo dauh yiem jienv naaiv, mv gaengh buatc ninh mbuo duqv yietc dauh, ninh mbuo gorngv mv gaengh duqv nor. Naaiv ninh mbuo mbatc duqv mbiauz hlo wuov yiem naaiv lorqc. Naaiv qiex maengx wuov ninh mbuo qiex norm dorngx wuov buatc qiex maengx norm jouh naaic ninh mbuo bungx wuom cuotv nyei dorngx yiem naaiv. Ih ndorm mv baac ninh mbuo bungx wuom, gorngv bungx wuom cuotv nor mbuiz mbueix nyei. Naaiv ninh mbuo mv bungx wuom cuotv liuz daaih buatc yiem jienv naaiv hnangv nor naaiv, wuom dingc nyei mv hiuv duqv. Dangh mangc gaax, zuov dangh mangc gaax hnangv nor. Yie dauh youz fu'hei yiem ndiev maengx. Zuov jienv dangh mangc gaax hnangv nor, laengz zingh oc. Mba'hnoi aav lamh cuotv aqv lorqc. Daaih njang dingc nzengc, mba'hnoi faaux cuotv diqv dien lorqc, faaux huaav guaix mv baac ziux faaux guaix daaih ungv ungv, mv gaengh mbiaangc geh hnangv. Cuotv aqv, cuotv daaih yaauc nyei. Nzueic nyei lorqc, mangc gaax jiex mbong maeng nzengc wuov jiex. Jiex gengh dangh naaiv cuotv miev maeng nzengc aqv, nzueic aqv. Haaix ndau yaac cuotv miev yaac duih mbiungc nyei, hnoi duih mbiungc camv nyei. Naaiv ih hnoi buatc lungh nzang, mv hitv naaiv buatc lungh nzang, daaih mv duqv yaac mv hitv naaiv. Mangc gaax, mv nzunc naaiv mba'hnoi cuotv daaih nzueic dingc, ziux mangc mv buatc loh. Baac janx aengx bungx jienv wuom naaiv, wuom mbueiz mbueiz nyei cuotv mv baac mbiauz mv gaengh buatc nyanc. Janx gorngv dongz nyei, diuh gaanv dongz nzunc mi'aqv mv baac mv gaengh buatc. Deix ninh mbuo yiem Fresno daaih ninh mbuo. Yiem Fresno. Janx-ba'miuh benx mbuo nyei muoz-doic lorqc, yietc zungv benx mbuo nyei muoz-doic nzengc. Nongx nyei yietc zungv. Mbuo yiem haaix ndau yaac fih hnangv benx mbuo nyei muoz-doic. Hnangv yie yaac gau gorngv nor, mbuo mv gunv haaix fingx mienh haaix nyungc mienh yaac zeiz daaih, mbuo caux mbuo naaiv benx muoz-doic nzengc. Lungh ndiev maanc mienh naaiv benx mbuo muoz-doic nzengc. Yiem haaix nyungc mienh yaac zeiz aqv daaih, benx mbuo nyei muoz-doic, benx gorx benx youz, benx cien benx ceqv nzengc aqv. Daaih laanh oix zuqc hnamv laanh nyei hnangv nor. Hnangv nor se daaih ninh mbuo daaih ndaangc deix mv baac ninh mbuo bun jienv dorngx yie yiem nyei, yaac nyei. Laengz zingh. Mbatc duqv dauh daaih loh naaiv mangc gaax. Yaac mbiauh mbungv nor wuov ปลาดุก aqv. Ndo ga'naaiv naaic, maiv njiuv zorqv saah? Maaih, yie mingh zorqv daaih, yie mingh zorqv nyei, naaiv mingh zorqv nyei. Ov, da'yietv lorqc, ปลาดุก nor wuov, heuc mbiauh mbungv. Yie zorqv nduov wuov, yie mingh zorqv. Yie mingh haiz mv haiz mv buatc daaih loh. Buatc daaih. Ziux tin ziux faaux lungh hnangv nor. Zorqv diux, diux yiem ndo zorqv mv ndutv. Nanv jienv mangc gaax. O, nzueic nyei lorqc ninh. Longc nyei lorqc. Naaiv longc nyei lorqc, nzueic gauh lorqc, ok nyei yangh jienv. Mangc norm norqc naaiv, zinh ndaangc yie nqaapv ninh fangx daaih yiem jienv, corc yiem jienv yie nyei naaiv, yiem jienv nyei dinc waac faang gu'nyuoz nyei. Ninh nyei ndaatv naaic zaaix bung ndaatv mv maaih aqv. Mienh zoux doqc ninh fai bun ninh nauv mi'aqv, ndutv mi'aqv. Maaih ndaatv guaax yiem hnangv deix mv maaih. Ih zanc naaic ninh cuotv biei ndaauv deix daaih lorqc, mv baac ninh maiv haih ndaix. Zinh ndaangc naaic yiem wuov ndiev, wuov haav domh jouh ga'ndiev wuov, ih zanc ninh suiv jiex naaiv daaih mv buatc lauh haic. Ninh suiv jiex naaiv daaih yiem naaiv. Korv-lienh gaax lorqc nor, baac ga'sie mv hiuv duqv naaic ninh mbuo haaix nor zorqv ninh ndaatv mborqv nauv zoux guangc mingh liuz se naaic bun ninh hnangv nor. Nduqc bung hnangv, nduqc bung ndaatv hnangv. Wuov bung naaic nauv mi'aqv, ndaatv guaax hnangv. Korv-lienh gaax lorqc naaic. Norm dorngx naaiv mbatc gau yietc dauh yaac mv buatc dongz, yietc dauh yaac mv buatc dongz. Yie ziangx aqv, cuotv aqv, yie mbuo mingh ganh norm dorngx aqv. Ih zanc maaih janx, maaih i dauh janx daaih. Liuz maaih yie cuotv huaav ndiev ndiev mingh norm, ndiev norm dorngx mingh mangc gaax, ndiev maaih fai mv maaih. Mingh ndiev lorngx gaax nyei. Laengz zingh oc. Yie yangh nyei jauv cuotv ndiev, cuotv ndiev go nyei, yangh nyei jauv mi'aqv. Yungh yungh yauh yauh nyei laac. Naaiv zanc ninh gaatv mbiauz daaih. Wuov, o, qaqv yaac yangh mi'aqv, meih zorqv yuov nyei, nyei nangc yangh mbuo naaiv. Kuangx mbiauz. Kuangx mbiauz nor kuangx. Mbiauz yaac mv yaauc aqv. Naaiv yie daaih hietv mbu'ziex nyei, buatc mv duqv mangc piex naaiv, mv baac hietv ngaengc nyei. Kuaang mbiauz. Naaiv deic-bung naaiv kuaang mbiauz zuqc hnangv nor kuaang. Yaac zuqc hnangv nor ndoh nor. Zuqc maaih nyungc hlaang naaiv. Naaiv ndoh maaz nyei hlaang. Thank you. O, ninh mbuo ndoh ganh nyungc nyei, o, yie ndoh ganh nyungc, ninh mbuo ndoh ganh nyungc camv nyei. Ndoh ziangx nzunc mangc ninh fengx diuv aqv. O, go daic mangc gaax. O, guaengx go dingc. Guaengx go haic naaiv se guaengx yaauc jiex. Hei zeiv meih ganh zeix daaih liuz, meih ganh aengx njaaux mienh zoi, ok, zoi duqv yaauc gorngv. Zoi duqv yaauc haic, laengz zingh. Hueix hei nyei mbiauz nyanc jienv aqv. Jangx zoux mv hingh daaih, nduov ziux ninh, ziux jienv yie ganh yiem naaiv mangc mangc mv buatc ninh. Ken nyei daaih loh. Taux ndiev maengx daaih, baac ninh ken daaih guqc guqc nyei lorqc. Ong aac, meih cingx ninh zorqv mbiauz oc. Taux ndiev maengx daaih, taux wuom-hlen loh, mbitc mbiortc mbitc mbiortc deix wuov. O, cuotv daaih loh. O, gaux nyei lorqc naaiv. Nyei ga'naaiv njapv yiem huaav jorngx mi'aqv. Naaic gaux mi'aqv. O, gaux mi'aqv, gaux mi'aqv. Good job, good job. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv duqv daaih. Nzueic nyei lorqc, gaux lorqc. Ni, jiex ndaangc mingh ni. Duqv dongz maah meih. Mv dongz aqv. O, jiex ndaangc 100 loh. Haiz 100 nyei haiz. 100 naaiv laaih nzaaux nyei naaiv. 100 naaiv. Laaih naaiv. Naaiv wuov loh. Jiex ndaangc mi'aqv, gaux mi'aqv, gaux mi'aqv, gaux mi'aqv. Meih nanv jienv ziux, yie nanv jienv yie ziux jienv nzueic nyei. Yie mbuo mv baac duqv mbiauz daaih yaauc daic. Ga'naaiv aengx jienv naaiv nzueic daic. Mv dauh naaiv heuc Bienh Fuqv Zouv nor oc. Yie mbuo kungx heuc ong hnangv, ninh mbuo ziangh laangz mienh heuc ninh zoux ong hnangv. Liuz nor ninh nanv jienv mbiauz aqv, mbatc duqv dauh daaih aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh. Laengz duqv dauh daaih haaix nor nor laengz zingh mbuo mv haih mingh haaix yiem naaiv mangc jienv duqv. Laengz zingh. Geh ninh mbiauz nyanc liuz nzunc ninh aengx zoi diux aqv. Ninh fitv daaih. Uv, ndiev go daic njiec ndiev mangc gaax. Gengh se guaengx duqv yauc gau mangc gaax. Nzueic daaih. Gengh yauc haic, naaic gengh nzueic haic. Laengz zingh oc. Aav dangh aengx duqv, aav dangh mbiauz aengx nyanc aqv. Hnangv nor guaengx duqv go gau. Laengz zingh. Mbopv, mbopv ndau maengx wuov buatc diqv dien m'nqorngv cuotv daaih wuov. Ni, mbopv ndau naaic. Naaiv deic-bung mbopv ndau hnangv nor. Yie daaih gauh fatv naaiv lorqc nyei. Baac ninh gengh biaux. Mbopv ndau nyanc kuv nyei lorqc. Naaiv deic-bung mbopv ndau nyanc kuv nyei, wuov jiex mbong wuov, biaux mi'aqv. Yiem mungv nyei mbopv ndau nor, wuov ninh nyanc ga'naaiv la'fapv lo haaix nyanc, nyanc la'fapv tongv nyei ga'naaiv wuov guangc wuov. Mingh nzaaux naaic nyanc, mbuo haiz gamh nziex mv nyanc. Yiem jiex mbong nyei nor nyanc duqv nyei, jiex mbong nyei nyanc kuv nyei. Yiem mbuo deic-bung nor daaih mv buatc jiex mbopv ndau, mv hiuv duqv mbopv ndau lorqc, daaih buatc mbopv ndiangx. Laengz zingh. Nyanc dauh daaih guqc guqc nyei, guqc guqc nyei. Siou jienv. Siou jienv dauh. Ziangh guqc guqc nyei mv buatc naaiv. O, taux huaav loh, daaih loh. Nzuonx nyei daaih loh mangc gaax. Ngau ngau guqc guqc nyei daaih loh mangc gaax. O, dauh hlo gau mangc gaax. Hlo gau ndorqc mv gaux lorqc naaiv. Faix. Jangx jangx 13 14 deix dorngx baeqv. Zoux gau gau mv duqv gaux naaiv, zuqc japv suix dangx. Haiz bungx ninh daaih nqaang mi'aqv. Fingx jienv, fingx daaih nyanc jienv, diev nyanc jienv. Dauh mv baac mv hlo mv baac lorqc. Taux mv hlo mv baac dorn. Naaiv kuv naaiv jienv nor ga'naaiv mingh tengx ninh mbuo. Njuov aqv. Yie njuov aqv. Mangc gaax jiex mbong, jiex mbong nzueic gauh lorqc. Bung maeng wuov, miev cuotv maeng nzengc mv dangh naaiv. Jang miev jang cuotv, cuotv njaaux gauh lorqc miev. Cuotv daaih nzueic gauh. Meih deix dauh ngamv jienv maengx, hopv ninh coffee mangc, mangc ninh diuh gan. Huaav deix dauh jiu ong yaac yiem huaav jang zoux ninh diux. Mangc gaax wuom. Deix ninh mbuo baeng ga'diux dangx, diux dangx mingh ninh mbuo aengx ga'nyatv siang. Mangc zungv mv zien mbu'ziex, ga'nyatv siang daaih. Wuov ngaanc bung maaih i dauh, yangh jienv jauv taux wuov ngaanc bung. Zungv bungx jienv diuh gan lauh naaiv, bungx jienv diuh gan lauh wuov ngaanc bung. Mangc, mangc mv buatc benx.